ram ah cu hi cu khi a si khawh chung in kan ralrin kha a hau. A hlei in community ti bantuk, cun biakinn ti bantuk, a hlei in rianṭuannak hrimhrim ahcun hi cu rianṭuannak ah a bik a bik in hika rammi nih an complain cemmi cu hihi si ko. Zecaah sahdah cu a rim a nam tuk va cu fih a nung tuk. Cucaah cun hihi cu company rian a ṭuanmi kip zong nih a si chungkhar kong i hal lo ding timi kha cu zapi nih chim lengmang mi kha si i Laimi hi bei ah kan tluang tlam kan ti i hal lo ding zong kan hal i nan inn nan zuar maw hei ti zuar ti le zeizah an thlen nan zuar hei ti mah cun zeizah thlen nan tan hei ti hrawnghrang mu sin in hmuhmi a si ti kan fian hau. Cu ahcun nau a ngei lomi nupa te hna nau ziah nau nan ngeih lo nau cu nan ngeih bak hau eh hei ti bantuk kha a cian ṭha ngai pek bantuk a si na ten kha kha na halmi nu na hal pah ca cun a thin a linh ning khuaruahhar si mu kha bantuk te hna kha i hal lo ding si. Cucaah cun vei ah lahkhah kong te zong nik tahchunhnak ka dawr tuah min si van bawi nu sia kha aa pehtlaimi chungkhar kong ha aa pehtlaimi kha kan setsuh lo tuk setsuh cu lai holh zei dik si khi i sawh kalh lo ding mu khi ba thoih ba ka van chim kho ti lo cu ba setsuh lo ding transport seh cun Pa le pa kuh le dai te hna zong hi Laitlang ah cun ka kawi kan ti kan kup kan vei ko natin hika ah cun a ngah ti lo. Daniel pa he zei ti kum dah dik si hmaan kan thla le ti kan vui sual le ke ya kan rel le a poi te tak le chim duhmi cu Laitlang ah cun a poi bak lomi si natin hika cun khakha a poi tuk hoi cang le khakha thil fate lo ko na mu te kha van tenh ka duh. Mah ko cun lunglawmhnak biachim hika ram hna cu thank you ti kha ho paoh nih hman cio si i thank you ti khawh ah khan you welcome welcome timi kha a chim kha philh bak lo ding. Khakha Laitlang ah khan cun ka lawm kan hei ti le a dih ko. Natein hika ah cun khate kha philh vai ah philh bak lo ding mu. Le hika sau nung kan um cang i Kawlram kan va tlun tu ah khin ka lawm ti khi hika thank you nih kha kan len le ka lawm kan ti tuk hna tikah khin Laitlang nih cun cupa cu ah khazei maw ve phun a umter ti khi a kan ruah ve hoi cang. Le khakha cu va um ko sul hika kong ka chim caah khan you welcome timi vei kha thank you zong kha ve ding cun caan upat Caan upat lo te hna, caan te hna zong hi meeting 12 ah kan tuah la kan ti le an chuak bal la lo cu 12 a co phan la lo cu duhsah an kal te ko la ti i um kha kan hmang. Le Mirang cu 12 ah kan thok lan te cun 11 a 40 ah cun an phan cang hika rammi cu. Kannih cu 12 ah kan thok la kan timi kha an thok taktak cu 12 le cheu si te ko la cu kan ti le dai pathlang kan um. Cu ahcun caan upat hi biatak tein kan cawn a hau. Cun company zong ah clock in clock out tuah te hna zong ah hin hika bantuk in line up ṭha tein i tuah ve ding si. Company tampi ah an chim tawnmi cu Laimi cu line up te hna zong ah Lai lei matung van rat i a thli thup in bia i ruah i ruahter i tanawn in kal i vei ah mi chungah va luh beh mu hawikom kha i chawnh i chawnhter i ma ti te hna um kha an hmang. Le cucaah cun company te hna rian kan ṭuan ah clock in kan tuah zongah a caan ning tein clock out zong a caan ning tuah i line up a si zongah hika bantuk tein an ṭhut dir ning tein kan um ding kha biapi. Kawlram tham ah cun phaisa a pe khomi le aa theihngalmi paoh pe hmai ah chuah si cu kha bantuk hika ngah ti lo. Cucaah cun hika bantuk tein phung le ning tein hika an tuah ning bantuk tein company rian kan ṭuannak zong ah khan ṭhu dir hna usih ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun kan Baibal ca chung zongah kan hmuhmi cu Matthai 22 37 40 chung zongah khan Jesuh Khrih nih nawlbia ngan kong a chimmi ah khan nawlbia pakhatnak bik cu Bawipa na Pathian na lungthin dihlak na dawt lai ti si i a van changtu cu te na innpa cu nangmah naa dawt bantuk na dawt lai ti kha a pahnihnak hi a si te. Mah ko cu Matthai 7:12 cung tlang cung cawnpiaknak a chimmi cu mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha midang cung zongah va tuah ve ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hrimhrim nih a rak timi hi na innpa cu nangmah naa dawt na dawt lai a ti caah hin hi ka hmun kan phak tikah kan innpa hi kanmah inn he aa pehtlaimi lawng si lo, hika rammi kan innpa an si cang. Cucaah kan innpa caah innpa ṭha si kan herh i cucaah cun kan innpa nih hin an duh keimah cungah hin um ve seh an duh hnga duh ti lo ruat lo ruah i innpa ṭha si ding kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si ti kha tuchun ni ah van chim ka duhmi si. Cucaah cun hika ram kan phak tikah hika rammi nih hi hna miphun cu innpa ṭha an si i hi hna miphun cu nunphung ṭha a ngeimi an si i hi hna miphun i an nunphung cu zohchunh awk tlak a si ti dingmi kha hika nu le pa vialte nih kan rianṭuannak kan kum kan kalnak cio ah hi tuaite kan cawnmi hi ṭhahnem a si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein dir hna usih. Amen. cu Luka thawngṭha a ngan 19 a hme pakhat in pahra tiang si lai. Kan dih tikah Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zapi rel ṭi hna usih. Jesuh cu Jeriko khua ah cun a vung lut i khua cu a hei tan. Cuka ah cun ngunkhuai khawltu upa bik pakhat a min Zakia a simi a rak um i amah cu mirum a si. Jesuh cu ahodah a si hnga ti kha hngalh a duh caah hmuh aa zuam i asinain amah cu mi niamte a si caah le mizapi nih an pek caah a hmu kho lo. Cucaah cun hmaiah khan a rak tli i Saikamor thingkung pakhat ah cuka lei i a kalmi Jesuh hmuh duh ahcun a rak kai. Cuka hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei kha a hun zoh i Zakia cu, Zakia, khulrang in rung ṭum, na inn ah kan tlung lai, tiah a ti. Zakia cu khulrang in a ṭum i lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter. Cu a hmumi vialte cu an zai i, Hi pa hi misual mi inn i tlun awkah a kal, an ti. Zakia cu a dir i Bawipa cu, Bawipa, ngai hmanh, misifak caah ka ngeihmi thil hnarcheu ka pek lai. Cun ka hlenmi hna an um ahcun a let li in ka cham hna lai, tiah a si. Jesuh nih a thawh i, Nihin ah hi inn ah khamhnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Zeicahtiah mipa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra, tiah a ti. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pakhatnak ah caanṭha caan sunglawi a kan petu a nungmi kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ah online a rak kan pumpimi nan si ah lamhlat lamnai in a rak i pum khomi kan chungkhar nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A rak i pum kho lomi hna zong nau zoh ruangah maw dam lo ruangah maw nan umnak cio in rak kan pumpi u law thlarau thazaang nan ngah ve nakhnga a langhlat in thla zong kan in campiak hna ti kha a hmasa ah van chim ta kan duh. A si ahcun bu dang in siseh, state dang in siseh a kan pumpimi nan um ahcun nan umnak hmun tein nan rak dirnak lai Bawipa min in kan in sawm hna. Okay, si ahcun kan um rua lo. A hmasa ah tuzing ah information tete kan i pek manh lomi um sual ahcun kan hrelh sualmi tete um si le pastor te nih an van nolh te lai ti kha van chim hmasa ta kan duh. Lunglawmhnak kan thawk lai i Bawipa ni siseh nithum ni zan pumh a kan hruai tawntu worship committee hlei in kan pastor te staff te nan cung kan i lawm tuk. Tuchun zong Bawipa zanriah kan timhlamh piaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha van chim chih kan duh. Cun ministry kip tangah ummi Ministry tangah ummi media music team pawl le women ti bantuk nan dihlak weekly nan cawlcanghnak kan rak hmuh lengmang. Nan cung kan i lawm teima tein Bawipa sunparnak caah ṭuan rih ko hna usih ti kha kan in sawm hna. Tuzing zong music team na kan hruainak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. AV team zong caan nan pek, zan tlaipi tiang nan ṭhu tawn kan in hmuh hna. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Cun board tangah ummi mission le deacon zong nan cawlcanghnak vialte nan cung kan i lawm. Thawhlawm na kan kholhpiaknak, ramchung ramleng na kan pehtlaihpiaknak cungah kan i lawm tuk ti kha van chim chap kan duh fawn. Cun security committee he a hlei in committee tangah ummi security pawl nan cung kan i lawm. Atu zong minung kan herh rih ko. Minung 40 hrawng cu na kan el, kan i chawnh hna i tu zong zaangfahnak tein kan nih kan nih kan ti kho la timi nan um ahcun rak kan theihter rih u law sia thleng le keimah sinah ti kha van in nawl chap hna kan duh. Cun pulpit pangpar a kan hlutu Pi Sem Iang Bawipa thawng in a si ti i Bawipa nih damnak a ka pek caah rian ka ṭuan kho a ti a lunglawmhnak caah pangpar dawh tuk a kan hlut. A cung kan i lawm a rianṭuannak Bawipa nih hruai chin seh. Cu lawng si loin Pu Ceu Cung Bik le Pi Ni Cin Sung i an fanu Rebecca birthday zong chuah cem tuak zongah kan i lawm tuk kan fate chuah cem tuak kan phanh caah tiah an rak kan hlut i Bawipa nih nun khuasaunak zong pe hram seh ti zong kha van nolh chap ta kan duh. Bawipa nih pangpar dawh tuk pulpit a phunphun a kan ṭamhpiak tawntu kan nu le nan dihlak cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Hi lawng si loin kan hmuh khawh lomi restroom ti bantuk tete nu lawng luh khawhnak hmun tete zong nubu ṭhiamṭhiam nih security ṭuanvo kan lakpiak i an cung kan i lawm tuk ti zong kha van nolh chih kan duh fawn. Lunglawmhnak lakah ngaihchiatnak kan tong. Kan sinah kanmah nih full time rianṭuantu kan neihmi Thantlang ah THC kan ti i Thantlang Healthcare Charity tiah min kan pekmi si. Full time rianṭuantu Sia Thawng Ṭha Hmung i a pa Reverend Ṭial Peng nih thla ni 30 ah khan a kan thihtak ti kan theih i Sia Thawng le chungkhar le zong nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. CBC nih thla zong kan in campiak hna ti kha man langhter kan duh. Culawng silo kan theihmi si nizan ah Dr. Hai Vung Lian nih hi vawlei nunnak a kan liam tak i van zoh law kum 20 kan tlinnak ah thawngṭha kan chimhnak hmanthlak te kha si ti nizan ruak zong minung 1500 2000 hrawng nih ruak vuinak zong ah an telpi i zeitluk in dek a ruak zong sunglawi in Pathian nih a thuamh. Kan ui cio lai ti kha kan ruahmi si ko. Kei zong kai it kho bak lo thi ka theih ni cun atu tiang ṭha tein kai hngilh kho ti lo. Pathian tu nih tantakmi chungkhar vialte le Khrihfabu miphun cungah hnemhnak tlunter hram ko seh ti kha van nolh chap kan duhmi si. Ka hin nubu nikhat ni hlawh le lawmbawm kha tu thla nihin thawk in an van kan kholh lai i inn kip nih rak bawmh cio le thazaang rak chuah cio i zuam te hna usih. Cun tuni pumh dih ah nubu solfa cawnnak um lai. Kan nu le hna nan active tuk kan i lawm. Cawlcang cu um rih u. Nu tung no zong van dok thluahmah hna u ti zong kha van chim chih ka duh. Cun nubu training um lai hmaizarh si lai i khakha kan nu le vialte tel khawh dih rak nan i zuamnak lai kan i nawl hna. Bupi tlang rianṭuannak kan hnu kha property le mino lei minung pahnih hrawnghrang te lawng an chuak tiah EP nih a kan thenh i hmaizarh a si lai caah kan dihlak tein chuah zuam hna sih kei zong ka rak choi ve lai. Chuah kan i zuam hna lai. Cun OFCM retrieve chuah kha ka te hin biapi tein a kan thenhmi si caah khan kan van tar chih tuan i Khate kha hmaizarh si caah rak ka tim te u law ṭuanvo neitu vialte. Cun OFCM nih inn kip ah Home Crusade tuah duhmi paoh nih kan thanh u tiah an ti i kha zong kha zaangfahnak tein Reverend Thawng Lian sinah rak thanh lengmang ding kan in sawm hna. A biapi tuk. Bible si kan hnu ah ka wedding ni zong ah ka chimmi pakhat cu Bible siang ka kai duhnak tiang khi lungthawhnak a ka petu hi kan senior i Home Crusade a tuahnak sang pathum ah ka rak zul. Green tea, sycamore le breakfast ma cu cun ka lung a tho i Khrihfabu zong active ngai ka cawl khawhnak pakhat a si ve le a biapi tukmi si thlarau i cawmnak caah cun a biapi tuk caah khan rak sawm ve hna kan fale ca hrimhrim ah a biapi tuk ti kha van chim chap ka duh. Cun Sunday school kan fale lei nih CM nih nithum zam Bible study nak hi fak pin Reverend Ram Mong hruainak kan kalpi cuahmah lio a si i an cungah kan a lawm tuk. Paruk in pasarih le cheu tiang sin nu le pa hna zaangfahnak tein a caan chung te ah nan fale kha anmah le classroom te ah nan rak donnak lai an in nawl hna. Pulpit cung zong in an in kan van i nawl ṭhan hna. Pastor an ka chuak zaangfahnak tein rak lak cio u. Siavan nih thawngṭha chimnak nih ready maw ti a si i Khrihfa kan nun ah a biapi tukmi ca ṭial caah kha zong kha rel chih cio i zuam ve hna usih ti kha van nolh chih kan duh. Cun mission hruainak in atu kha Rakhine ah mission field a thar ong ding kan si. Bawipa nih sunfarnak co ko seh. Hmun li a kan pek i cu chungah an kawl cuahmah lio a si i Reverend Hrang Hrang Kulh Lian hruainak in kan director pa hruainak in an kal cuahmah lio a si ti kha van thanh chih kan duh. Cun May thla ni kua hmai zarh EC meeting a si lai caah khan EC meeting agenda kha tuni kuat a donghnak si lai ti kha van chim kan duh fawn. May thla ni leinga CC meeting um lai. CC meeting he pehpar in report pek ding vialte EP nih a herh ning thawng kan thanh lai i cucu zulhdawi khawh zuam cio te hna usih. Hakha ah tuzing thawng kan theihmi cu atu kha an kap cuahmah ralkap le mipi ti kha kan theihmi si i lungre thei ngai te si. A dik le a dik lo cia kan thei na loin minung ralkap lei kha pali hrawng cu thi dawh an si ti zong kha kan theih. Ralkap thi cu thawngṭha si ko rua ka ti. Zei si zong ah thla campiak hna usih. Hmaizarh lei zarh nawl lei ah CDM kong zong kha meeting ah biatak tein thawhbur kong zong kha kan zulh dawi rih lai ti kha man nolh chap ta kan duh. Cun atu calendar a ra dingmi kan van tar chep i hi ah hin hmaizarh i a ra dingmi van na zoh ta u law hmaizarh chungah kan ton dingmi a hlei in kan nu le hna rak kan timhlamh piak u law Mother's Day ah sunglawi tein caan kan hman piak te u. Cu lawng si loin fale nau hna zong patung pawl zong nih nan nupi le kha kha laksawng pek rak philh hrimhrim hna hlah u ti kha van nolh chep ta kan duh. Cun a biapi ngaimi CCI nih hi tournament a kong ah ca kan kuat i official tein CBC kan sawm i Khrihfabu min tein i tel kan i tim lentecelhnak ah tangka zong thawh a si. Hi ca hin CBC nih kan neihmi sport ministry nih a kan hruai lai i ṭuanvo an pe dih cang. A thiam timi anih anih timi an rak chawnh te hna lai. An chawnhmi hna paoh nih volleyball zong si ko, training zong si ko, a phunphun an chawnhmi hna paoh kha rak i tim te u law training kai ta hau an ti si le kai ta u sia he zong nih a kan hruai te lai i herhmi paoh timhlamnak rak nei te u law pakhatnak la te hna usih ti kha man sawm chep hna kan duh. Khi khi cu weekly CLC cawlcanghnak si i sia thleng nih kan hnuah thanh cang. CLC ah zarh ni chiar ti cu a ngah lo nain khi ni thum chung khi nan huam ahcun rak rat khawh i nan duhmi lente rak cel khawh a si ti kha nan chim chap kan duh. Hika cun khatiang lawng si rua i ti. Si ahcun kan lak sualmi tete zong um sual si le a kar ah kan van remh te lai i nan dihlak cung kan i lawm. Pumhkhawmh ah daithlang lo tein thazaang chuah chin hna usih. Kan cheuhra cheukhat a kar cuahmah, kan thawhlawm a kal cuahmah. Tuni kan van langhter lo, hmaizarh ah tam deuh in kan langhter te lai i CDM ca zong kha pumpak tete nih thawh nan duh sual ahcun deacon hna rak pehtlai te hna u ti zong kha van nolh chih ta kan duh. Kan lak ning sual le kan pastor te nih an van nolh te lai. Nan dihlak cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Pakhat te tawh hi palin tawh si rua tiah ka ruat. A thlaumi nan um i keimah sinah van lam khawh colh si ko lai te hi tawh dek si. Bawipa zanriah kan i hrawmnak ca a si lai i bawmtu kon Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tuchun, tuzan lei Bawipa zanriah kan hman ning hi hmun hnih in kan tuah. Khi a hnulei ah khin kan senior pastor le deacon cheukhat nih i phawtnak le i peknak kha hnulei khan rak tuah ve lai. Cucu sullam cu minung kan turual deuh caah khan hrelh sual lonak ding ah le kan caan tlawmte sep deuhnak ta ding kan ti ruangah hnulei ah khin kan senior ho in phawtu um ve ti kha hika hin than ka van duh tami cu si. Bible ka van rel ta lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 27 28 calai. Cu bantuk ve in Bawipa thangchiatnak ding in a chang cu nan ei i a hrai cu nan ei din ahcun cu bantuk in a tuahmi paoh cu Bawipa pum le thi cung i sualnak a tuahmi nan si. Cucaah ahohmanh nih amah le amah kha a lungthin i dap cikcek sehlaw cu hnuah chang cu ei sehlaw hrai cu ding seh tiah a ti. Cathiang hi kan relmi nak a sullam cu Bawipa zanriah kan hman tikah Jesuh Khrih nih kan ca temtuarnak lawng te kan chim tawn i a ṭhatnak lei kam lawng kan chim tawn. Asinain Korin khuami nih Bawipa zanriah an hman tikah Baibal nih a ti ning si loin anmah duhning tein le Pathian thangchiatnak in le Pathian kha khamtu le bawi si ti ruat bu loin anmah serem ningin capo aw sawn in an rak hman caah a tang Baibal ah a van lang komi cu tuah caah cun a zawt zong khan zaw i tlawmpal caan rak thi ti kha kan hmuh. Cucaah tu chun caan ah tu caan ah Bawipa zanriah kan hman tikah hin amah a temtuarnak fakpi i kan ruah lo i capo aw sawn bantuk le amah dohkal bantuk le ningcang lo kan hman sual ahcun Korin khuami nih an tonmi bantuk hin ton khawh kan si ve caah tuchun caan kan hman tikah hin khamhtu le bawi sinak ruat bu tein hman ding kha biapi ngai ti kha chim hmasa ka duh. Jesuh nih hin a kan dawt ning hi Bawipa zanriah a lang cem. Nangmah keimah cu kan dawtnak hi hmur laka lawng in kan daw tawn. Anih cu si loin a pum hrimhrim nih dawtnak a langhter i a pum hrimhrim nih cu dawtnak cu temnak, innak, thisen thletnak, ningzah mualpho vialte i laknak in in piakmi kan si. Cu a innak thawng a temnak thuar in nangmah le keimah hi khamhnak zumhnak a comi kan si tikah Jesuh kan dawtnak a tumtlang cemnak hi tuchun caan ah a thi le sa a temtuarnak kan hrawmmi si caah tuchun ah bia biachahnak kha ṭha tein tuah hmasa u law ka khamhtu le ka bawi a si ko ti te khan a pum ka hman a sa ka hman ti khan ruat bu tein hmang hna si ti kha hika zawn ah hin chim ka duhmi cu si. Kan Bawipa Jesuh an rawi zan ah chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam i a cheu. Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philhlonak dingah tuah u, a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun zanriah an ei dih in hrai kha a lak i, Hihi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak dingah ding u, a ti hna. Mitsurhang le chang caah Reverend Ram Mawng nih thla kan campiak lai. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte ka ruah tikah ka lung nih a phan lo tiah hlasiamtu nih a ti bantukin vulei hmuhning le vulei tahning in si loin nangmah nih na kan dawtnak na vel a lenhngan zia le fapa hmanh zaangram lo tein misual kan cah na kan peknak kan ruah tikah hin vulei tuanbia he cun khupthal ai letmi si i a sunglawi tukmi dawtnak na kan daw i fapa kan petu kan biakmi kan Pathian na min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu fapa thisen cu Bawipa tuchun tuni caan ah a thar in hngalh camcinnak hnga dingah hman kan i tim ṭhan i Kan caah khehkhuaimi a takpum cu Bawipa hman kan i tim ṭhan i tuchun ah mithmuh in changreu le mitsur hang kan hmanmi hi kan thlarau nun ah nangmah nih bia chim law kan caah damnak a kan pe i luatnak kan petu na thisen ah a cannak kha a tak in kan hngalhter law Pumsa nih damnak a hmuh i thlarau ah luatnak kan hmuhnak, kan nun nih tette a khan khawh nakhnga nangmah lila nih kan hmanpi in thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, zeizong thil vialte hi nang cu thlarau in a cawlcangtu na si caah thlarau in a hmangmi kan si khawh nakhnga nangmah nih fim kan chim law. Nangmah hrimhrim nih kan hmanpi ko tiah khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Chang le mitsur hang kan van phawtnak caan si lai i cu lio ṭuanvo neitu nih hla kha van sak dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Immanuel. hrelmi le a ting lomi kan um sual ahcun zaangfahnak tein kut kut kan van thlir ta lai i kan phawt ṭhan hna lai. Kan zatein kan ting ko rua. Atu cu amah ruat bu tein le na caah a tematuarnak le khamhnak na conak kong amah kha mitthlam suai in amah kha tuaktan bu tein kan zatein hmang hna usih. Hallelujah kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat num ko seh. Bawipa Evi Adam nih ei hlah u tiah na rak ti cangmi an einak thawngin na bia kha Bawipa na let duh ve ti lo i minung le nangmah kha kan rak i ṭhen hna. Hnuah nan kan chit i kan ralpa Satan pa ta kan rak cang dih. Sihmanhsehlaw kan Pathian minung vialte hi nangmah mui keng nangmah mui lo in sermi kan si tikah khati in Bawipa va tlau thai la kha na kan sian lo caah kan Pathian khuaruat ah Kalvari tlang ah a fak bikmi thihnak nai ham i misual bantuk ah ka pa nai canter i aw kan Pathian taksa hrimhrim in hremnak fakpi na in i na tuar i kan Pathian cu na tuarnak lawngah si loin Bawipa thlan tiang ah phum na rak huah. Sihmanhsehlaw kan Pathian a nungmi na sinak kha nai langh ṭhan i nithum hnuah Bawipa na tho ṭhan. Cu thawh ṭhannak cu Bawipa hika rami vialte hna hi Bawipa hrawmhmi kan si. Aw kan Pathian, cu na sinak pi cu tu tuchun caan zongah na thi na sa ka Bawipa kan hmang ṭhan. Kan Pathian, khamhtu le bawi na sinak le kan caan tem na tuarnak le cu na tem tuarnak nih cun luatnak kan hmuhnak le kan thlarau luatnak kan hmuh lawng si loin taksa hrimhrim ah damnak lawmnak kan hmuh cangnak kha tuak bu tein ka pa hika rami vialte nih na thi na sa kan hman tikah Bawipa nang nih kan theihpiak hram ko tiah thla kan cam ṭhan dih. Aw kan Pathian, Cathiang kan hmuhmi cu mi pakhat nih hrai a din tikah chang ei tikah aw kan Pathian Bawipa pum a si ti hngal loin ei a din sual ahcun biaceihnak kha a din ei chih a si a ti bantukin tuchun caan a hmangmi vialte pumpak kan nunnak nih biaceihnak kan din chih sualnak hnga lo kan ei chih sualnak hnga lo ding ca zongah Thiang Thlarau nangmah tu nih lam kan hruai ṭhan dih law khamtu le bawi na sinak le Bawipa kan co cangnak ruat bu tein a hmang kho dirhmun kan si khawh nakhnga ti zongah thla kan cam ṭhan. Kan thlarau Bawipa kan himnak lawngah si loin tu chun a hmangmi vialte hna kan taksa riam a dam lomi caah damnak lawmhnak ah thaw na kan chuah lai ca zongah kan lawm ti chim bu in khamtu Jesuh min in sinah lawmhnak ke thla kan cam ngan Pa Pathian nung. Amen. Sicun ka bawmtu vialte mah le hmunhma cio ah kir ṭhan dingin kan sawm ṭhan hna. Kan ser caan paoh ah thawhlawm kha hmunhnih a thlak si tawn. Pakhat kha harsa ca si lai, a senmi bawm kha harsa ca si lai, a nakmi te hi thawhlawm chiat khat thlaknak si lai. Harsa te i na kut na samhmi te hi tampi hmual a nei. Laitlang Kawlram ah hmeinu hmeipa a ṭam a halmi hna caah tampi bawmhnak kan hman cang. Culawng silo kan Khrihfabu chung member chungah damlo zawfakmi an ca zongah bawmhnak chanhnak te kan hman i innkang meiṭat ca zong kan hman. Cucaah cun tuzing tuchun caan zongah hi thawhlawm te hi harsa thawhlawm te kut rak samh ṭhan ko ti kha hika chim ka duhmi cu si. Thawhlawm ca thla kan cam hna lai. Van le vawlei zeizong vialte a ser i a sermi zeizong vialte cungah nawl a ngei dihtu a nungmi kan biakmi kan Pathian kannih kan Pa. A hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan phak bal rih lomi Bawipa a thar in na sermi ni ceu dawh ni sunglawi te dam le lawm ten Bawipa nangmah nih na kan phakter pin ah Bawipa hika na biakinn thiang ah nangmah an thangṭhat kho ding in minung hi vialte lam na kan hruai na kan phakter ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran na min thiang kan thangṭhat ko. Dawtu Pathian nangmah kan in thangṭhatnak ah hin kan pum lawng si loin nangmah nih Bawipa thluachuahnak na kan pekmi chung tein kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, harsami ca le building caah tin Bawipa kanmah le kan si khawh tawk ciote kan sian tawk te na sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa nangmah tu nih a harsami hna a ṭamhalmi hna caah pawkhimnak a si i Bawipa nangmah an thei an hngalh rih lomi hna nih Bawipa nangmah an in theih hngalh khawh nakhnga le na peng na ram a kauhnak ca santlaimi a si khawh nakhnga a lam kip in khuaruahhar Bawipa na lianngan sunparnak ah a si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak ko tiah a kan khamhtu Jesuh Khrih min bochan lunglawm na sinah thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hello. Caan ṭha cang sunglawi a petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Keimah bawmhnak ding hrangah Bawipa nangmah nan lo cun zodang an um lo. Nitin in ka nunnak ah lam i hruaisamtu ding cu rundamtu bawi nang lo cun zodang an um lo. Ṭihphannak in in umhimtu Bawipa nangmah na si. Chun lai caan le zantim caan ah i kilvengtu na si. Hei chuan ning thlang sang thlun khi keimah bawmhnak ding hrangah Bawipa nangmah nan lo cun bawmhnak ka ngei lo. Nitin in ka nunnak ah lam i hruai saktu ding cu rundamtu bawi nang lo cun zodang an um lo. Ṭihphannak in in humhimtu Bawipa nang. Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak pe ko seh. Sile zapi thlacamnak in kan caan kan hmang lai i Thahram thawk a si bantukin chuahcamtuak a phanmi si hna seh, cun nuleva ṭhitumnak anniversary phanmi si hna seh, ka hun sawm hna lai i nan zapi nan dir lai i kutbengh in lunglawmhnak kan in chimpi hna lai ti kha nan chim ta ka duhmi si. Cucun caan um pah ko caah thlacam tikah kan zapi tein kan dir ṭi te lai i thla nan rak cam cio te lai i keimah tu nih donghnak kan ka tuah te lai timi kha nan chim ta ka duhmi si. Sile meithla chuahcam tuak a phanmi kan u kan nau kan nu le kan pa nan um si si ahcun nan umnak hmun tein rak dir u law nan hawile hna nih kutbengh in kan in lawmhpi hna lai. Kha van dir ko dir ko. Nan tam taktak he kan lawm. Happy birthday nan zapi tein Bawipa thluachuahnak in pe hna seh. Tucu anniversary phanmi kan um si si ahcun kan dir rih hna lai. Ṭhitum cam phanmi e kha kan vice chairman te chung zong ko he kan in lawmhpi hna. Bawipa nih nu le va dawrem tein hmaikum atu tik zong lunglawm tein in phakter hna seh ti kha kan thlacamnak si. Asile kan zapi kan dir lai i thla kan cam hna lai i a hlei tein thla van cam dingah van chim ka duhmi cu Hakha i kan tonmi kongah thla kan rak cam hna lai. Cucun kan missionary Pastor Thawng Tha Hmun a pa Reverend Tial Peng nih thihtak hna kong thla kan cam lai. Cucun ka zawn ah pangpar kan hlutu Pi Sem Iang ca zong ah lawmhnak bia kan chimpi hna lai i Rebecca birthday ca zong ah khan lawmhnak bia kan chimpi hna lai. A dang tu cun mah nan thiam cian sa ko lai i keimah tu nih donghnak ka tuah te lai ti kha van chim ka duhmi si. Kan dir hna lai i thla kan sa lai cun thla kan cam hna lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Van le vawlei zong vialte a ser i a sermi cungah nawl a ngeitu sertu kan Pathian cungnung bik ah ṭhu i vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhat zungzalmi a hmasa bik ah Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Sunpar liangngannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Bawipa nangmah lawnglawng hi thangṭhatnak, upatnak, conglawmhnak, biak awk a tlakmi Pathian na si. Bawipa, minung kan nunnak zong nangmah sermi a si i nihin ni tiang hi vawlei cungah nunnak a um khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah ṭhawnnak in hi kan vawleipi zong Bawipa nangmah na domhtlaih caah a si. Ka Pa, Nifatin te Bawipa kan dawp ding thli a kan petu zong Bawipa nangmah na si. Nifatin te Bawipa nika ceunak a kan petu zong Bawipa nangmah na si. Bawipa kan ngeihmi vialte hi nangmah pekmi a si. Nangmah sinin Bawipa kan hmuh lomi zeihmanh a um lo. Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran na min thiang kan in thangṭhat. A hlei in Bawipa hika zawn CBC Khrihfabu zong Na Fapa Jesuh Khrih in biakamnak thar na tuahmi biakamnak chungkhar chungah Bawipa nangmah nih na kan auh ve i Bawipa Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin na mi, na fa, na chungkhar, na roco ah Bawipa na rocotu dingah na kan thim ve ca zongah na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Fapa Jesuh Khrih kan sual ai ah thi dingin le thihnak in a thawh ṭhannak in sual teitu dingah Bawipa nangmah nih na kan ser caah le Bawipa sunparnak hrawmte dingmi ah le Fapa Jesuh Khrih roco hawi ah Bawipa na kan auh caah Bawipa na min thiang kan in thangṭhat na cungah kan i lawm tuk hringhran i nihin ni ah Bawipa CBC Khrihfabu zong Bawipa thihnak Bawipa sungzatlaknak kut chung Bawipa nangmah na kan him ve ni nihin ni tiangah Bawipa nangmah an thangṭhat khomi Khrihfabu le chungkhar Bawipa na kan ser caah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, nihin ni ah hi Khrihfabu caah thlacamtu ding Bawipa ka dir tikah hin na hmaika Bawipa ka chim ka rel ka tuah ka ruah sualmi ka sual ka palhnak vialte hong ka ngaithiam law ka theih buin Bawipa ka tuahmi sualnak siseh ka theih loin Bawipa ka tuahmi sualnak ruang Bawipa siseh nangmah nih hong ka ngaithiam tin sin zaangfah kan nawl i na hmaika Bawipa sual phuan ding ka theih lomi ka sualnak cung zongah Bawipa hong ka ngaithiam tin sin zaangfah kan nawl i Fapa Jesuh Khrih thisen in ka sualnak ngaihthiam ta zongah na cungah kai lawm tuk hringhran. Bawipa, hmasa bik ah Bawipa nihin ah na sinah lawmhnak biachim kan duhmi cu Bawipa meithla chuahcam tuak phan kho dingin kan u kan nau hna nihin ni ah Bawipa na hmai minung tampi Bawipa na hon chuahter hna ca na cungah kan i lawm. Nunnak hi Bawipa nangmah pekmi si i Bawipa nangmah nih kilven piakmi a si. Chuahcam tuak hna Bawipa kan phak khawhmi hi nangmah thawng a si. Bawipa kan nunnak a la khotu ding thil Bawipa tampi lakah nangmah na kilven hna i Bawipa tu thla mei thla zong dam le lawm tein nangmah thawng an phak khawhmi a si. Bawipa nunnak hi zeitluk dah a sunlawi ti zong hi Bawipa tutan ah a hlei in Bawipa a rel zia an thiam i cu nunnak a petu hna nangmah kha Bawipa an thinlung an ruahnak an thazaang dihlak in an in dawt i Bawipa nunnak na hrawm rihmi hna caan a tangmi chungah nangmah sunparnak ca nun le caan hman zia Bawipa an thiam chinchinnak ah a can i hmaikum atu tik zong dam le lawm tein nangmah thawngin nangmah sinah lunglawmhnak bia kan chim khawh ṭhan nakhnga Bawipa na sinah zaangfah kan nawl i lawmhnak bia ka chimpi hna. Cu lawng si lo Bawipa nu le va ṭhitum cemtuak a phakmi hna ca zongah Bawipa lawmhnak bia ka chimpi hna. Bawipa chungkhar dirh hi nangmah nih Bawipa na rak timhlamhmi si. Adam le Eve in na rak thawkmi si i nihin ah Bawipa chungkhar tampi hi vawlei cungah Bawipa na kan dirhter i te le fa nei dingah Bawipa nangmah hi vawlei cungah ṭuanvo na kan pekmi kan si. Cu chungkhar cu Bawipa nangmah ta a si i Bawipa nangmah ta a si ti hngal bu tein kar hlanpi mi hna nu le va Bawipa tu meithla zong ṭhitum tamtuk an phakmi cungah lawmhnak bia kan chimpi hna. Pasal le hna nih nupi le kha Khrih nih Khrihfabu a nunnak pek tiang a dawt bantukin dawtzia an thiam khawh nakhnga Bawipa nangmah nih bawm ko hna. Nupi le hna nih Khrih Khrihfabu nih Khrih cu a lu ah a chiah i upatnak a pek bantukin nupi le nih pasal le upat zia an thiam nakhnga zong Bawipa nangmah nih bawm ko hna. Cuticun Bawipa chungkhar ah lu bik cu Khrih kha an chiah zungzal i nu le va pakhat le pakhat i nawl thiam tein i ṭihzah upat bu tein i daw tein kar an hlanpi i cu chungkhar cu Bawipa nangmah ta a si ti hngal bu tein nifatin tein ralring tein Bawipa nangmah duhning tein kar hlanpi zia an thiam nakhnga pa bik nunnak zong ah siseh nu bik nunnak ah Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih fimchim ko hna. Hmaikum atu bantuk zong lunglawm tein kum caan an relṭi khawh ṭhan nak lai an ca thla ka cam i Bawipa karlak zongah Bawipa inn kho lo in um sual nak hnga lo an innchungkhar Bawipa nangmah cu hlan i na kilven hna lam na hruaipi hna bantukin kilveng rih hna law Bawipa nangmah lam hruai rih ko hna tiah an ca thla ka cam. Cu lawng si lo Bawipa Hakha i kan u kan nau hna miphun ah kan u kan nau hna zumhnak kan u kan nau hna simi hna nih Bawipa an ton cu um ca zongah thla kan cam. Bawipa an nunnak nangmah nih kilven piak ko hna. Bawipa zalonnak caah Bawipa biatak caah Bawipa kar an hlannak ah dinfelnak te le ralṭha ngai in le ṭhawng ngai in kar an hlan khawh nakhnga ding caah Bawipa hruaitu vialte hna nangmah nih kar hlanpi hna law tutan i Bawipa thil an dohmi ah hin biatak le Bawipa na ṭan hrimhrim nak lai le Bawipa a hlei in kan miphun hawi hna zumhnak hi kan u kan nau hna an nunnak na kan kilven piak nak lai zong na sinah zaangfah kan in nawl. Bawipa cu lawng si rih lo atu ah ka pa kan Khrihfabu ah Bawipa kan chungtel a simi Bawipa kan missionary a simi Pastor Thawng Tha Hmun i a pa na salpa Reverend Tial Peng Bawipa hi vawleicung nunnak in na lakmi ca zongah tantakmi chungkhar ca Bawipa thla kan campiak hna. A hlei in na salpa na fapa Thawng Tha Hmun ca thla kan campiak. Tu bantuk caan i a ngaihchiatnak Bawipa a lilennak ah minung hngalhnak lonhtu Khrih daihnak kha na fapa nunnak le a chungkhar nunnak ah Bawipa nangmah in ṭhumh thlak ko hna. Atu bantuk caan ah Bawipa lungdai tein le ṭhawng ngai in karhlang khomi an si i pawngkam caah Bawipa thazaang petu le pawngkam mi hna nih Bawipa an nunnak zoh in thazaang an laknak a si khawh nakhnga hi na sal le hna le chungkhar tantakmi vialte hna Bawipa nangmah cu hnem hna law nangmah sin a rami hnangamnak daihnak he umpi ko hna tin sin thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa na ṭhatnak rel dingmi tampi lakah na fanu Pi Siam Iang zong nih Nihin ni tiang damnak ṭhawnnak na pekmi thawngin rian ka ṭuan kho ti lawmhnak he Bawipa Khrihfabu ah pangpar dawhdawh hna a kan pekmi kan hmuh tikah hi bantuk fanu ṭha, hi bantuk nangmah an ṭihzahmi fanu CBC Khrihfabu na kan pekmi cung zongah nangmah cungah kan i lawm i na fanu thinlung pu cung Bawipa kan i lawm. Bawipa nangmah in ṭhawnnak damnak pe rih law hmailei zongah Bawipa ṭuan hawl khawhnak nangmah nih zaangfah rih law a neihmi a hmuhmi chawva zong hi midang caah Bawipa ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga ding caah le Khrihfabu ah Bawipa aw a Khrihfa hawi sinah siannak he a pe kho zungzalmi fanu si khawh nakhnga caah thla ka cam i a rianṭuannak zongah Bawipa zohchunh awk tlak a si rih nakhnga le dam ngai le ṭhawng ngai in Bawipa kar hlan khawh rih nak lai caah thla ka cam. Cu lawng si lo Bawipa Rebekah ca zongah thla kan cam. Bawipa chuahcam tuak a phaknak lunglawmhnak kha anmah chungkhar lawng nih hmang loin Khrihfabu rak kan theihpi ve u, Khrihfabu nih rak kan lawmhpi ve u tiah Bawipa pangpar dawh ngai a kan pekmi cung zongah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Atu bantukin Bawipa thil ṭha kan hmuhmi vialte hi nangmah sin dawkaw kan hmuh tiah lawmhnak biachim a thiammi chungtel zong na kan pek caah na cungah kan i lawm i hmailei zongah Bawipa lawmhnak biachim thiam lengmangmi chungkhar an sinak lai an caah thla kan cam i na fanu Rebekah zong nangmah sunparnak caah hmang law Bawipa hmaikum a chuahcam tuak zong dam na lawm tein a phak lawng si loin hi vawleicung nunnak na pek chung nangmah sunparnak caah Khrih thawngṭha a aupi khomi a nunpi khomi fanu sinak lai Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek. Bawipa nihin ni chungtel vialte hna na hmaika i a rami vialte hi Bawipa hika zong kan rat tikah a cheu cu thinlung rit ngai in a rami kan um lai i a cheu cu Bawipa sualnak he Bawipa a rami kan um lai, sual i ngaichih lo pin a rami zong kan um lai i Bawipa a cheu cu nangmah sinah lawmhnak he a rami zong kan um lai. Zei bantuk lungput he zei bantuk dirhmun he kan rat zongah Bawipa nihin chung kan rat tikah hin Khrih a thihnak a thawhṭhannak ruat bu tein le Bawipa na ṭhatnak na zaangfahnak na vel ruat bu tein a rami kan si i cu lawng si lo Bawipa CBC Khrihfabu ah chungtel sinak tiang lawng in a dongmi kan si sual nak hnga lo Bawipa khi ni ah min auh tikah Bawipa ai telmi hrimhrim kan si khawh nak lai Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko. Hi vawlei cungah lunglawm tein Khrihfabu pakhat ah nangmah kan thangṭhat bantuk hin Bawipa khi ni zongah Bawipa lunglawm tein hmunkhat te ah nangmah an thangṭhat khomi kan si i minung pakhat hmanh tlawt tlau lo tein Bawipa na ka hram kan phak khawh nak nangmah nih kan zaangfah ko. Nihin chun ni salpa nih a kan hrawmh lai dingmi na thawngṭha bia zong hi na bia cu Bawipa nangmah nih thlawn a chuah cangmi si i a ngaitu vialte hna kan nunnak ah Bawipa kanmah le kan herhnak zawn cio ah nangmah sunparnak cun salpa hmurka le zong hmang rih ko sawh tiah kan nunnak kan caan tangmi vialte zong Thiang Thlarau Bawipa nangmah sawm buin thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min khat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Nulepa hna nan theih bantukin a kum leng choir sa kho kan rak um i sihmanhsehlaw worship hnatlaknak le EC kan nu le kan pa hna theihpinak tein May thla zarhkhatnak in thok seh tiah saduh kan rak that i Bawipa nih kan thlacamnak kan ngeihpiak. Nihin ah choir voikhatnak kan rak sa lai, Bawipa thangṭhatnak hla kan sa lai. Atu lio hi kan nau le hna an final lio a si caah hin a chuak khomi kan tlawm ngai rih. Nan theih bantukin mino niruk ni zan paoh hi paruk in pasarih kar Bible study kan nei. Pasarih in pakua tiang thlacawnnak, choir cawnnak kan nei. Pakua in 11 tiang thlacamnak kan ngei. Ka mino zong sawm kan duh hna. Hla sa kho lo min si si ahcun Bible study rat khawh si i pasarih in lawi khawh si ko. Bible study zong a huam deuh lo mi na si sual maw? Na si ahcun choir cawn ah pasarih in rat khawh si. Bible study zong ka ti kho lo, choir cawn zong ka ti kho lo na ti si ahcun thlacam tal ah rat khawh si, pakua zong rat khawh si. Cun choir kan theih bantukin mino ca lawng si lo ti kha kan chim lengmang i nu le pa nutung no patung no caan a pe khomi cu rak rat khawh peng si, cawn khawh peng si ti kha hika zawn ah thawngthanh kan duh hna i voikhatnak kan cawn seh, voikhatnak kan sak seh, Bawipa nih sunparnak co ko seh law hmailei zongah pehzul tein kan sak khawh nakhnga nulepa zong thlacamnak siseh, thazaang zong siseh rak kan bawm ko ti kha hika zawn ah mino hruaitu dirhmun siseh, nan pastor dirhmun siseh, lawmhnak siseh, thazaang peknak ka van chim duh ta mi si. I Bawi Khrih min in nan zapi tein rak ngai ding kan sawm hna. Mi lam. Fingtlang ar kuang tuk le tlingbur lakah siseh, a ka hruainak kip ah ka zulh lai, zulh lai. Bawipa zulhmi lam cu ka si, ka si, ka si cang, sifak Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Church Choir a voikhatnak kan ti lai cu caan saupi kan i dinh hnuah a voikhatnak an kan sakpiak khawh i kan i lawm. A voikhatnak cun an ṭha bak ti ko te. Kan i lawm tuk. Kan kut beng rio sia. Seh, kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Pathian a ṭha. Caan khat hnu caan khat in a kan hruai cuahmah i ai pummi zong kan tam. Kan ṭhutdan chiah ning zong van i dang deuh cang. Kan dam chin lengmang lai. Bawipa nih sunparnak co seh law hi bantuk zong hi amah dawtnak lawngte si ti kha biahmaiṭhi van chim ka duhmi si. Pathian bia kan rel lai i a dir khomi paoh kan dir ta lai. Tuchun rel ka duhmi cu Exodus a ngan pasarih, Exodus pasarih a hme pakhat le pahnih te hi ka van rel ta lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Zohhmanh, nangmah cu Faro caah Pathian bantuk ah kan ser lai i na u Aaron nih na profet bantukin a sinah bia chim lai. Na tuah awk a si tiah kan chimh kan chimhmi vialte kha Aaron cu na chimh lai i Aaron nih cun Faro kha Israel mi cu hi ram hin chuahter hna tiah a chimh lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian a nungmi a bia ṭanh zungzaltu nihin zongah a thar in Exodus pasarih chung hi rak ṭanh ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak kan hmuh caan ah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim bu in Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ṭhu hna usih, ka lawm. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu Pathian huham ti si Exodus pasarih chung kha a si. Exodus pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk tiang kan chim cang i kan hnu cawn nithum ni ah kan chimmi cu Exodus paruk chung si. Exodus paruk chungah hin Pathian hi milung sau a si zia, minung lei kap in kan aiawh in hei ti ko sih, kan aiawh in Moses nih a el lengmang ko bu ah amah program a tlinnak hnga biapi te ah a chiami Pathian a sinak le cu bantuk a tlamtlin ding caah lungsau thinfual tein tha a pe zungzaltu Pathian a sinak kha Exodus paruk chungah fiang tein kan hmuh. Le Pathian hi khuaruahhar Pathian a si tinak hi kei zong ka rel deuhdeuh tikah hin kai fiang. Nang zong na rel deuhdeuh tikah hin nai fiang chin lengmang lai. Cun na tonmi, kan tonmi kan nunnak zong in hin ai fiang hrimhrim ti hi khuaruahhar ngaingai in a lang chin Le nihin zong Exodus pasarih chung kan rel kan kan ruah tikah hin Pathian hi huham he a ra tawnmi Pathian a si ti kha tlawmpal te van chim usih law Pathian huham tling deuh i ka chim si ahcun Pathian huham a langh peng tawnnak cu Pathian a sinak kha thukpi in kan hngalh khawhnak ding caah a rak si. Hallelujah. An huham hi a lak sawhsawh in a lang lo. Cun sullam dang nei ding in a lang lo. Pathian huham hi ṭhawng ngai in a lang tawn nain cu ṭhawng ngai i a langmi cu sullam muru bik ah sullam pakhat a chiah i cucu zeidah a si tiah cun Pathian lianngan a sinak, zeizong vialte lakah Pathian ngan bik a sinak, bawi vialte lakah bawi bik a sinak, Pathian vialte lakah Pathian a sinak kha fiangte a langhter duh caah hin a si. Le cucaah cun Pathian huham kan timi hi sullam a neih ko. Cu lei ahcun ai timhmi a um ti kha nihin ah hin langhter kan duhmi a si. Exodus pasarih chungah cun paruk a donghnak tiang ah hin Moses nih solhphelhnak kha a chim lengmang nain Bawipa nih thazaang a pek lengmang. Thazaang a pek pah in khan kha van i ruat. Thazaang a pek pah in ṭuanvo a pek chih. Thazaang a pek pah in ṭuanvo a pek chih i pasarihnak ah atu i kan van chimmi kha ṭuanvo a pek chihnak a si. A sullam cu cu hlan ah cun Pathian bantuk si lai tiah a timi kha atu tan ahcun promotion a van pek bia khi si. Exodus paruknak tiang ah khan cun Moses hi Pathian bantukin Pharaoh ca na si lai tiah a ti lo nain Exodus pas Moses nangmah hrimhrim hi Pharaoh caah Pathian bantuk na si lai i Aaron hi taksa na u a si nain kum thum in a nau cu mu na u a si nain na prophet nangmah nih rian na fialmi biachimter na duhmi paoh a chim dingmi pa na prophet a si lai ti kha a chim i cutining tein cun kan pekmi hna bia kha Faro sinah nan chim lai a ti. Zei ruangah dah a huam setlomi, ai tim setlomi Bawipa, profet Isaiah bantukin keimah ka um ko hi ka kal lai tiah ti lo i a el pah lengmang mi pa kha a fial hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin huamsam tete in Moses hi a hnek ti hi fiang tein kan hmuh. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak zong ah hin u le nau hna huamsam tete in a kan hnek pah lengmang. Hallelujah. Cucu nifate na nun ah khin thlarau lei in na thawk paoh ahcun nai fiang chin lengmang lai. Na thawhka Bawipa, na biakṭheng ah Bawipa na kawl hmasat ahcun nai fiang chin lengmang lai. Nizan nakin nihin ah hin ṭuanvo a van ka pek deuh ti khi nai fiang lai. Tihni nakin nihin ah hin ṭuanvo tam deuh pek a ka duh ti khi nai fiang chin lengmang lai. Le cute cu Pathian nih nangmah le keimah zong hi a Fapa Jesuh Khrih hmangin khuaruahhar in cungcawi promotion pek a kan duhnak a si. Promotion timi te hi ka uar ngaite. Scholar pakhat nih a hmanmi si le. Exodus paruk tiang ahcun Moses kha punghman deuh tein a kal i Exodus pasarih ahcun Pathian dirhmun ah mah Pharaoh caah cun na si lai tiah promotion a pek bantukin a ti. Nang le kei zumtu hna zong Jesuh Khrih thawngin nikhat hnu nikhat in promotion pekmi kan si ee ti. Hallelujah. Nan pawngkam ka van chim hna u. Nikhat hnu nikhat in promotion pekmi na si hi van ti tuah hnik u. Nan chim lo nak a sau. Mm. Nih bu i a chimmi kha hi nu cu nih lo ding si lai. Kan chim vei sawm nga ka van nolh ṭhan hmanh lai. Pathian bia ah nai capo sawhsawh ahcun zeidah nai capo peng la? Pathian bia na chim tikah khan nai biatak peng ahcun thil dang i nai capo hua zongah an tlau chin lengmang lai. Amen. Cucaah cun zing fate in Jesuh Khrih a zummi hna cu a Thiang Thlarau thawngin promotion pekmi kan si. Tuchun ah nan nu le kha va chim hna u, nan pa le kha va chim hna u, nan hawi le kha va chim hna u. Jesuh nih dawhawh Thiang Thlarau in promotion aan pek hi tiah na ti lai. Ṭha tein na ruah setset ahcun promotion aan pek chan kha na fiang chin lengmang lai. Capo aw sawn i na ruah ahcun a lo chin lengmang lai. Biatak i na ruah ahcun na fiang chin lengmang lai. Cucu thlarau thil kal dan si ko, ai dang hlei lo. Eden dum in a thok i atu tiang hi ai dang hlei lo. Minung tu nih hin dan kan timh lengmang. Satan tu nih hin dan a timh lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a dang lo. Cucaah cun nifate i Moses le Aaron sin i bia a chimmi kha a fapa Jesuh thawngin Thlarau nih atu ah hin a kan chimh lengmang ve ti hi nihin zongah kan peh duhmi cu a si. Cucaah cun promotion pekmi kan si i a ti. Promotion pekmi ah pakhat a fiang tukmi cu kaan chimhmi hna lawng kha nan va chim lai a ti. Nanmah bia ai tel lai lo ti khi si cu. Nanmah ruahnak ai tel lai lo. Moses, na ruahnak ai tel lai lo. Aaron, nangmah ruahnak lawng ma chim lai ce. Nangmah ruahnak kha ka lakmi si lo. Hmm. Nangmah ruahnak kha ka lakmi si lo. Keimah kan pekmi hna bia lawng hi nan chim lai ti. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih in amah fa a si vemi nangmah le keimah zong hi nifate kan nun ah hin zei bia dah kan chim i zei bia dah kan thok timi hi a biapi tukmi si. Pathian nih a duhmi bia ma si hnga, Pathian nih a duhmi ruahnak ma si hnga maw, keimah ruahnak ma ka chim hnga maw, keimah duhnak lawng maw ka chim hnga timi hi kan i ruah peng ding a si. Ti hi kan chim tikah thawngṭha chimtu ca lawng ah hin a si lo. Khrihfa i timi vialte nangmah le keimah caah hin a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kei zong Exodus pasarih ka chim lai tikah hin Bawipa nangmah nih na timi bia lawnglawng hi ka chimter ka ti. Nangmah nih na ruahmi bia lawnglawng hi hong ka ruahter. Moses hmang in a rak chimmi kha Jesuh Khrih hmangin Thiang Thlarau hmangin nihin ah na kan chimh ṭhan ve tikah hin nangmah nih na duhmi bia lawng kha rak chim tiah ka ti. Cucu a chim cuahmah ti zongah ka zumh i a dih tiang zongah chim ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau i a rianṭuannak cu takhate kha si. Cucaah cun cu nunnak te chungah kan kal tikah nifate in Khrihfa na sinak kha na bia, na aw, na zai, na zia, na za in a langh peng ding kha a biapi tuk. Cu nunnak te cu Bawipa nih a kan fianter duhmi a si. Paul nih a chimmi cu hi a si. Korin kuat nih a ngan pahnih, a ngan pathum a hme pahnih le pathum ah. Kan ca kan cakenmi cu ti ca an i ken. Paul nih thawngṭha chim tikah ca an i ken. Kan cakenmi cu nanmah kha pei nan si cu ti. Cauk hlah ma ai ken rua, catlap hlah ma ai ken rua ti le a si lo. Nanmah kha nan si ti. Cun kan lungthin chungah mi vialte hngalh awk in rel awk in ṭialmi cu cu ca cu si ti. A sullam cu na, na lungthin na nunnak i na ṭialmi ca te kha si. Hihi ka ṭialmi tiah catlapi vatpi ah kha si lo. Na nunnak in na langhtermi kha kan cakenmi cu si ti. Hi ca a ṭialtu cu Jesuh Khrih kha a si. Kannih hi a phortu a kan hmanmi kan si. Hallelujah. Jesuh Khrih nih ca cu a ṭial i na thinlung chungah khan a ṭial i cu ca cu lung chungah cahang in ṭial si loin minung lungthin chungah a nungmi Pathian Thlarau nih a ṭialmi a si. Hallelujah. Bawipa nih a bia kan fianter ko seh. Nangmah na nunnak le ka nunnak i ṭialmi kha a ṭialtu pa zong kha Thiang Thlarau a si. Cucu midang nih an hmuh khawhnak ding ca khan ṭialmi si. Thiang Thlarau nih cakhenh ṭialpiakmi zumtu kan si ti kha nihin ah hin fiang tuk in a lang. Moses chan in Aaron chan in Pharaoh hmai ah thawngṭha an rak chimnak le Jesuh Khrih hmangin nangmah le keimah thawngṭha kan hngalhnak le kan nunnak nih nifate i a langhtermi cu cakhenh kan si kha kan lungthin chungah Pathian Thlarau nih cakhenh a kan pekmi kha a si ti hi fiang tein a langhtermi cu a si. Kan hnu zarh ah Sing Joseph ah ka kal i pakhat nih tette khanmi cu keimah kai hei cawinak khi si lo dah. Sapa na phungchim hi ka rak ngai peng. Cun na cawlcangh ning hi ka rak ngai ka rak ngia peng i na bia ka theih dih hlan ah khin a hi pa hi zumhtlak a si ti khi ka thinlung ah a um ee a ti. A si tak cucu ka lawm. Sinain Bawipa nih rian a ṭuanmi a si lai tiah ka zumh. Cucaah cun crusade hi tlamtling te hong kai ve tiah ka hei ti i hong kai ve. Tette khanmi cu Pathian Thlarau nih thazaang a ka pek ngai ee a ti. Pathian Thlarau nih ṭhawng ngai in a ka dirkamh ee a ti. Hallelujah. Kan nunnak, kan nunnak khi Bawipa nih a hman tikah kan hmurka lawng hi a rak si lo. Kan umtu, kan hoiher, kan ziaza kha a si ti kha a langhternak a si. Pastor ṭuan a har khunnak cu hi in si cu si lo mei. A zarhthiar tein kan cal in kan hmuh le a zarhthiar tein nifa tein kan kan dernak kan ṭhawnnak hin nan kan hmuh dih tikah hin thazaang nan i lak lo sual lai ti tu khi kan phang ngai te. Evangelist he kan i dannak cu evangelist cu zarh khat phek chak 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 aman ṭhuat aman ṭhuat le kanmah cio zong evangelist tal i zarh khat hrawng sing Joseph na kan va kal ahcun mak ngai cu le kan kan hong kir diam le an kan thei ti lo. Hika a pastor rian pastoral ministry ahcun a zingzan in kan i thei. Asinain zingzan i i theih ko bu zongah huamsam teten thlarau lei i na ṭhan venak cu kan nunnak cio i thazaang nai lak khawhmi te kha a si. Thlarau i na ṭhan lonak a fiangmi pakhat kan chimh hna hmanh lai. Thlarau i na ṭhan lonak a fiangmi pakhat cu mi pakhat nih thil ṭha zakhat aan tuahpiak lai i zakhat lakah pakhat te kha aan tuahpiak kho lai lo i cu cu kong cu na lung a fak peng lai. Cu tikah cun 99 aan tuahpiakmi vialte kha na philh viar lai. Cucu keimah zong ka si kho, nangmah zong na si kho i cuti na um ahcun thlarau lei ah hin na der ngaingai rih tinak si. Thlarau lei i na ṭhan deuhdeuh ahcun ruahthiamnak kha an pek chin lengmang lai. Hallelujah. I theihthiamnak kha an pek chin lengmang lai i ngaihthiamnak nun in khan an hruai chin lengmang lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nu le va kan i sik lengmang nak cu i theihthiamnak um lo, i ngaihthiam khawhnak um lo, thlarau lei ah ṭhannak kha a der tuk caah a si. Sihmanhsehlaw thlarau lei ah a ṭhang cuahmah mi cu nan i theithiam lai nu le va. Ai si bal lo nan um hnga maw? Kan um lo. Asinain kan i siknak kha kan i theihthiamnak le ngaihthiamnak nih a ṭem lai i thlarau ṭhannak nih khan khuaruahhar in fek ṭhup in a dirpi lengmang lai. Hallelujah! Cu nunnak te cu Bawipa nih hin a kan cawnpiak peng. Moses le Aaron a he thlah hna tik zongah hin khakha ai tinhmi cu si. A miphun hna nih hin keimah hi Pathian ka si ka hngal hna seh. Cu pinah zeiti a Faro hrimhrim nih hin Pathian ka si ka hngal seh ti dawh a chim lengmang cu. Egypt mi hna zong nih hin Pathian ka si ka hngal hna seh a ti. A me pathum in pasarih tiang kan zoh tikah cu ruahnak le timhpiakmi he Pathian nih Faro sinah a thlah hna tikah hin a cah ning te hna in bia an chim. A cah ning te hna in bia an chim. Sihmanhsehlaw Faro nih a lehmi hna cu ahodah Bawipa cu si? Zawei nan timi cu ka thei lo. A ti i a lung a hak chin e a ti. Kha zawn ah khan Bawipa nih Faro lung cu a hahter i timi khi kan hmuh. A biahram kan zoh tikah scholar pawl nih hrilhfiah an ṭialmi kan zoh tikah zeidah a si tiah cun Faro hi milung hak tuk a si i ai uah tukmi a si i mi zei ah a rel lomi pa a si caah hin cu dirhmun kha Bawipa nih a onh. Bawipa nih a van onh i a lunghah ning tein khan amah i ai duh thim ning tein khan a kalter ti khi a sawhmi cu a si e an ti. Hika hin pakhat hika hin zeidah a si tiah cun Rome a ngan pakhat a hme 24 28 he khin ai lo ti kha theologian pawl nih an kan chimhmi a si. Ka van rel hmanh lai. Cuticun minung cu cu bantuk mihrut cu an si caah Pathian nih khan an, an lungthin nih tuah a duhmi thil fihnung kha a tuahter ko hna i pakhat le pakhat cungah khan ningzak thil kha an tuah. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawm a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Paul zong nih a fianmi Pathian Thiang Thlarau nih a fiantermi cu minung lungthin kan a hah ning, milung hak kan hei tam ning, mi kanmah kanmah ruahnak pin timi ruahnak ruahnak dang ruahnak dang cu a ṭhat lo zong a poi lo nain Pathian ruahnak hrimhrim Pathian nih hin ka nunnak ah hin zeidah a ruah hnga zeidah a chim hnga zeidah a ka chimh duh zeitindah thlen a ka duh le nunter a ka duh timi ruat duh lo i voi tam tuk kan um tikah khin Bawipa lila nih hin a onh hna i a ti. A thurhnawmmi thil vialte kha pakhat hnu pakhat an tuah ti. Rom a ngan pakhat a hme 28 in a rel si ahcun Pathian nih a onh hna i nu le nu hmanh nih nu le nu an sinak kha nu le pa sinak si loin nu le nu sinak tu kha ningcang lo an tuah ti. Pa hmanh nih khan pa le pa kha ningcang lo in an nung e ti. A phunphun in nunnak kha Sodom le Gomorrah nunnak bantuk kha a onh hna i a ti. Kha vialte nunnak kha khuaruahhar in a lung a hakmi hna an nunnak ah hin a lang ti kha fiang tein kan hmuh. Cucu Moses le Aaron nih an tonmi Pharaoh lungthin lungput nunning kha a si. Nang le kei zong hi kan i ralrin lo ahcun Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh cang i a fa ser dingah a fa i ser dingah timhlamhnak a kan neihpiak i a cohlangmi paoh kha fa a kan canter tikah hin cohlang duh lo hna na um sual hnga maw ti hi ka phang tuk. Na cohlan hnu zongah hin a sawhsawh in na ruat sual ka ruat sual hnga maw ti ka phang tuk. Nangmah le keimah nun hi a biapi tuk. Ka chim lengmang mi vawlei cungah hin ai lomi pakhat hmanh kan um lo. Kanmah dang cio in Pathian nih a kan sernak chan cu kanmah te cio in hin amah hi sunparnak pe i amah hi zumh ve ding kha a kan fial bakmi kan si. Ai tinhmi thil tampi um ko lai nain ai tinhmi a muru cu ai lo lomi nangmah le keimah nih hin kanmah le kan sining cio in amah kha thangṭhatnak pek ding kha si. Sihmanhsehlaw voi tampi cu sermi kha sertu kha pe loin sermi tu kha kan pek ee ti. Kha nunnak te kha kan nun zongah ai tel sual ahcun ṭih a nung taktakmi a si. Sihmanhsehlaw an tuanbia kan zoh tikah hin u le nau hna, hi chungin hin Pharaoh cu a lung a hak ko, uktu hna zong cu an lung a hak ko nain mi tampi impact a rak tuah hna. A ṭha lei in impact a rak tuah hna. A bik in Egypt mi hna sinah impact a rak tuah. Egypt mi hna sinah khan thlennak a rak um. Cucu khoika dah kan hmuh ti ahcun Exodus Exodus 12 38 ah khan kan hmuh. Khakha cu kan va chim te lai nain kan van com chung hmanh lai. Exodus 12 le 38 ahcun midang tampi le tuu le meheh le caw tampi zong an sinah cun an kal ve ti. Hi zeidah si tiah cun Israel mi hna Egypt ram i an hung chuah tikah khan anmah Judah mi Hebrew mi lawng kha si loin midang Egypt mi hna zong siah miphun dang hna zong siah Yahweh Pathian a ṭihzahmi hna, Yahweh Pathian lei ah a ṭangmi hna, Yahweh Pathian a zummi hna kha an sinah an kal ve ti kha fiang tein kan hmuhnak a si. Cucaah cun Pharaoh a lung a hak tuk ko nain a zultu hna, a tlangbawi hna le a ralkap hna zong an lung hak tuk ko nain mi tampi cu an thinlung a rak i thleng i Moses nih a chimmi Yahweh Pathian hi a lianngan tukmi Pathian a si ko ti kha an rak zumhnak tehte si ti hi fiang tein a lang. Ulanau hna, nihin zong ah hin a si ko. Kha lio lawng ah si lo. San ka tlai rua lo tiah na ruah lio ah hin Pathian Thiang Thlarau nih aan hman tikah santlaimi ah na cang lengmang, kan cang lengmang. Hallelujah. Jesuh kong bia ka khat te na chimmi le na nun piakmi te khi midang caah nundamnak a rak si ee. Mi tampi nih hin pastor pawl ṭhek nan kan kuat tawn. Nihin ni na thawngṭha chimmi thazaang kan ngah nan ti tawn, kan i lawm. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti kha kan fiang. Kha nun te kha aan cawmtu si lai i nangmah ca lawng ah ma si lai tiah cun a si lo. Midang ca zong ah khan si lai. Hallelujah. Thlarau lei nai hlawk chung paoh cu midang ca peng ah khan a si peng lai. Thiang Thlarau nih aan hlawkternak a kan hlawkter tikah hin kanmah ca lawng ah a si hrimhrim lo timi kha nan fiang kan fiang zungzal lai. Thiang Thlarau nih aan hlawkter chung paoh cu Nangmah hmang in khan midang caah a luanter duhmi a si. Zeitik hmanh ah Thiang Thlarau lammi, Thiang Thlarau nih a luantermi thlarau damnak, thlarau hlawknak hi lam a phit bal lo. Cute cu na innchungkhar ah hman a duh u le nau hna, na innpa chakthlang ah hman a duh, na group ah hman a duh, na hawi na kom na sinah hman a duh, na rianṭuannak hrin simah hrin na, na rianṭuannak sinah sorry, na rianṭuannak sin hrimhrim ah khan hman a duh. Khaka hmun le hma ah khan Jesuh Khrih aiawhtu Thiang Thlarau hmanmi na si hlan lo cu lawkih na si ko. An in hmuh e khinu cu miracle si khinu khi cu milihchim si khi pa khi cu zum a tlak lo ti an in ti chung paoh cu biakinn chung Khrihfa lawng kan si lai. Sunday Christian timi Sunday zarhpini i ai pummi Khrihfa thilthuam ṭha te i ai eimi Khrihfa cu lawnglawng kan si lai kan i dang lo. Kan feel taktak cu kan nunnak ding feel taktak cu a leng kha a si. Kanmah lawng ah khan a si. Kan pawngkam e kan i pehtlaihnak khan a si. Kan rianṭuannak, kan siangkainak, kan kan cawl kan canghnak hmun kip ah khan a si. Khaka hmun ah khan midang nih ai anih cu Pathian a duh e, anih cu Pathian a ṭanh e, Bawipa a ṭanhtu a si tiah an in ti ve dingmi kha a biapi tukmi si. Cuti tuahnak ding ah cun pei Bawipa nih nikhat hnu nikhat in a kan sersiam cu. Hallelujah. Nangmah hmang in pei thawngṭha chim a duh peng cu. Ready si. Nangmah le keimah tu hi ready kan si bal lo le si. Bawipa cu ready si peng. A Thiang Thlarau hi ready si peng. A Thiang Thlarau hi ready si peng. Ready si pengmi kha lam kan onh deuhdeuh ahcun Bawipa sunparnak hi kan hmuh thluahmah ko lai. Bawipa hi khuaruahhar a simi cu minung kan san tlaih lo ah hin a buai lo anih cu. Moses zong kha a au ah khin kum 80 dawh si ko cu, atu hi kum 80 a tlingmi cu kan um tuk lai lo si ko, kan nu le kan pa pakhat pahnih dah ti lo. Kum 80 hnar cheu, kum 40 a tling lomi hmanh kan tam tuk rih si ko. Moses cu kum 80 si le kannih nih cun a na tar tuk, pastor ah cun si kho lo kan ti hnga. Aaron chinchin cu kum 80 le kum thum si le aye a si kho lo, nang cu na cawlcang kho ti lo kan ti hnga. Bawipa a buai lo. Nanmah pahnih in an kal lai ti. Hallelujah. Nangmah na dernak, ka dernak, ka thiamnak, ka hngalhnak ah hin Bawipa a buai lo. Amah sin i surrender kan tuah tikah hin ai lawm i kanmah hmangtu hin Bawipa nih hin biachim ai tim zungzal. Kanmah hmangtu hin Bawipa nih hin a thawngṭha karhter ai tim zungzal. Kanmah hmang in hin Bawipa nih hin gospel timi thawngṭha kha karhter ai tim zungzal. A karhter cuahmah. Cute cu nihin zong ah hin a ngol hlei lo. Nihin zong ah hin a tuah cuahmah. Cucu Exodus 7 nih a kan chimhmi ai pehmi si. A hme 8 in 13 ah cun takha a chim hnu hna khan khoi ah an kal? Pharaoh hmai ah an kal. Pharaoh hmai i va chuah ding hi a fawi lai lo ti cu a fiang. Vulei bawi sin i chuah hmanh hi a har ngai. American bawi pawl cu an i uah lo lai ning deuh. Kawlram hrawng khan an mitthlam hei cuang law atu tiang zong ah khin kan kan ram bawi pawl, kan ralkap bawi pawl hna an hei uah ning kha mu, ṭih an hei nun ning kha. Vulei bawi si zong ah zakhat ah 80 90 cu ṭih an nun ning. Zeite tal i put lo ahcun kut put te na neih lo ahcun ton khawh a si lo ning kha a fiang tuk cu. Pharaoh siangpahrang zong hi ṭihnung ko lai. Pharaoh siangpahrang ton zong hi ṭihnung ko lai le nau hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a fial hna caah tarpa pahnih an kal. Aaron le a naupa Moses, hruaitu Moses le a profet Aaron. Taksa in cun u deuh a si nain thlarau ah cun nau deuh a si. Moses le Aaron Pharaoh hmai an kal. Bawipa nih a kamhmi hna thil pahnih a um i pakhatnak cu zeidah a si? Aaron ṭhiangṭhunh kha rul ah a canter. Aaron ṭhiangṭhunh kha rul ah a canter. Asinain Hebrew holh thiammi nih an kan chimh tikah hihi rul sawhsawh si lo an ti. Aaron ṭhiangṭhunh kha a van hlonh i rul ah ai cang timi kha a Hebrew holh cun tanin ti si i zeidah a sullam si tiah cun rul nganpi tisar tlam bantuk pi khi Tihi a kakaupi miseh khomi phun khi a si ti si. A Hebrew holh thiammi nih an chim tikah Salm 74 le 13 i a ṭialmi khi a biafang ai khat e an ti. Zeidah a ṭial? A ṭhawngmi na thazaang in rili khan a cheu i rili chung rulpi ti fulpi ka ti sual khi khi rulpi ti si mu. Rulpi kha an lu na den dih hna. Rili chung i a ummi rulpi kha an lu na den dih hna. Kha rulpi kha tanim timi cu a si an ti. Ezekiel 29 pathum i hihi Bawipa Pathian bia an si tiah chim. Izipt siangpahrang Faro Nal tiva chung aa bualmi tisar tlam nangmah cu kan doh tiah chim hna ti. A sullam cu khakha a biafang cu tanim ti ṭhiam a si. Cucaah cun hi Aaron ṭhiangṭhunh a van hlonh i ai cangmi hi rul sawhsawh men khi si loin tisar tlam bantuk i milemh khomi, miseh khomi kha a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Zeidah a tuah Aaron ṭhiangṭhunh nih? Mitlet pawl nih an van tuah ve ciammam i Aaron ṭhiangṭhunh i ai cangmi tisar tlampi nih cun a dolh dih hna ee timi kha fiang tukin kan hmuhmi a si. Ulenau hna nihin ah zeidah a kan chimh? Jesuh Khrih hmangin Pathian thawngṭha kan theihmi hi zeihmanh nih a tluk hrimhrim lo ti kha a kan chimhmi a si. Charles Spurgeon nih cun Aaron ṭhiangṭhunh thawngṭha timi hi a rak chim bal i a telmi cu zeidah a si tiah cun Aaron ṭhiangṭhunh nih mitlet pawl nih an sermi rul a dolh bantuk khin vawleicung ah hin Jesuh Khrih hmangin kan theihmi thawngṭha nih hin a dolh cuahmah ko hna ee a ti. Charles Spurgeon cu England mi si i England ram hi zoh u. England ram ah hin thil ṭhalo khuachiat thil tuahnak thil tam tuk a um i atu cu a dolh dih cang hi. France ram khi zoh u, Europe ram khi zoh u, America ram hi zoh u. Khuaruahhar in daw thil ṭhalo vialte Bawipa thawngṭha nih a dolh cang hi ti kha a rak kan chimhmi si a hmaan. Cucu pei nihin tiang a luangmi thawngṭha. Nangmah le keimah hmangin Bawipa nih luanter a duhmi thawngṭha cu si cu. Na nunnak ka nunnak ah, na thlacamnak ah maw, thil na tuahnak ah maw, thla na cam lengmang mi kan cam lengmang mi khi nan tuak satset dak maw? Vei zeizat thla Bawipa nih aan leh hna timi khi A ṭial te zong an ṭial hnik u law thlarau lei aan bawmtu hna a si lai. Kei zong voi tam nawn ka ṭial. Nifate ka ṭial lo zat tiah ka ṭial lo nain voi tam nawn ka ṭial tikah hin Bawipa nih ka thlacamnak hi zawn a ka leh bak ko ka timi ka ṭialmi nih hin dakaw ka rak rel ṭhan tikhan ayo Bawipa ti hi ten pei rian na rak ṭuan hi ka nunnak ah hin rian na rak ṭuan i ka sining ah hin rian na rak ṭuan i nangmah nih pei kei hi ka hi na dongkuar a simi hmangin mi nunnak na rak cawm hi timi kha fiang tein ka hmuh tawn. Nang zong na si ve kan i dang hlei lo. Ni nain a chimtu ka si caan keimah kong na theihmi si. Na chim ve tikah silole na ṭial ve tikah Bawipa nih khuaruahhar in nangmah hmangin a rianṭuannak an hman zia kha na fiang chin lengmang lai. Aaron ṭhiangṭhunhnak in a mak tuk in an hmanmi kha nai hmu lai. Aaron ṭhiangṭhunh kha tisar tlam ai cang i mi a dolh kho ve tiah na khuaruah a harmi kha Jesuh Khrih nih an hman i Thiang Thlarau hmangin na nunnak i mi nunnak, mi damnak a chuakmi vialte kha na van theih ṭhan taktak ahcun khuaruahhar a si lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cuti cu pei u le nau hna nihin ah hin a kan fial cu. Moses kong kan chim tikah khin a a ti i amah kong lawng khin tang u a kan ti bal lo. Nangmah kong a si kha fiang tuk in a langhter cu. Nangmah zumtu le keimah zumtu kan nunnak ah a biapi tuk zia kha tuk aw fiang tuk in a langh cu. Kha nunnak kha pakhatnak ah a kan chimhmi si. Pahnihnak ah zeidah a chim rih? A hme 14 in 25 a donghnak tiangah a chimmi a tlang a muru cu a hme pakulnak te kha si. A hme pakulnak te. Moses le Aaron nih Bawipa nih a fial hna bang khan an tuah. Faro le a bawi hna hmaiah cun Aaron nih a ṭhiangṭhunh cu a hler i tiva kha a tuk. A chung ti vialte kha thisen ah an cang dih. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thiang Thlarau nih a bia a thar in kan fianter ko seh. Nal tiva si zongah a kong tam deuh in a rel si ahcun a me 14 in 25 na rel si ahcun amah Nal tiva lawng si loin tlang i ummi an tidinnak an tibual an tileunak hmunva vialte kha thisen ah ai cang dih ee ti. Aaron ṭhiangṭhunh tuan ah tisar tlam ah ai cangmi kha atu cu thisen chuahtertu ai cang. Mitlet pawl nih an tuah kho ve maw? An tuah. Asinain thisen lawng an chuahter khawh. An tuah hnga ding taktak scholar pakhat nih a fiang te a chimmi cu an tuah hnga dingmi hi an tuah kho lo ti. A sullam cu Aaron ṭhiangṭhunh nih thisen ah a thlentermi kha a ngaingai ti ahcun Egypt mitlet pawl nih an tuah khawh tak ahcun thisen kha ti, ti ṭha ah thlen ding khi si ti. Cucu an i thawh ve le an van tuk ve le thisen ṭhiam a chuak ti. Cucaah cun hi mitlet pawl nih an timi hi an, an ti awk taktak khi ti loin Aaron hnu tu kha an zu le ti. A ngaingai ti cun Pathian lawnglawng hi thisen i ai cangmi ti kha ti ṭha a thleng khotu a si. Hallelujah. Kha nunnak te kha an tuanbia zoh tikah fiang tein a lang. Bawipa nih a timi cu hi chungin hin Bawipa ka si kha ka hngal hna seh a ti. Faro hrimhrim nih Bawipa ka si kha ka hngal seh. Egypt tlangbawi vialte nih hin Bawipa ka si ka hngal hna seh. Egypt mi vialte zong nih hin Bawipa ka si ka hngal hna seh. Cun Israel mi zong nih hin Zawit Pathian, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian ka si kha ka hngal hna seh a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin tiang zong a bia ai thleng hlei lo. Nangmah hmang in hin midang tampi nih cun nangmah lila zong nih zingfa zan fate in Bawipa ka si hi ka hngal seh ti hi a fapa Jesuh Khrih hmang in a kan chimh zungzalmi cu si. Bawipa hi dawh kan nan zeizong te ka si cu Bawipa hi dawh ho nan fimnak ka si cu Bawipa hi dawh nan thiamnak ka si cu Bawipa hi dawh nan rumnak ka si cu Bawipa hi dawh nan zeizong ka si cu ti hi a fapa Jesuh Khrih hmang i a kan pekmi vialte kha nangmah le keimah nih nunpi hna seh ti kha zingfa tein a kan chimh duhmi a si. Ulenau hna cute cu sullam a nei. Nai hrawng cu kan ram nih a ka buaiter tuk ve. An buaiter cio hna bantuk khan a ka buaiter tuk ve. Thla ka cam ve tikah hin a ka fiantermi pakhat cu zeidah a si tiah cun hi a buaimi vialte chungin hin Bawipa ka si hi ka hngal u ti kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ka si hi hngal u. Cucaah cun hi a buaimi ai telmi vialte nih hin keimah hi hong ka sawm u, keimah hi ka chim u, keimah nih kaan hngalhpi hna dakaw timi te hi ka nunnak ah a fiantermi a si ve. Ka thinlung chungah a chuahtermi si ve. Voi tampi nan i hngilh kho cio lai ti ka zum lo. Atu lio i thu hluahmah ai hngilh khomi cu phundang khi si lai. Le nan i hngilh khawh cu thluachuah ṭhiam si mu. Kan soinak hna cu si lo dah. Asinain kan nunnak Bawipa nih a kan hrawm chungah Iraq pawl a thong a sang an thi ah khin kan zei rak poi lo nain Iran pawl bom a puah hna khin kan zei a pom a poi lo nain kan Kawlram i bom a puah ahcun kanmah inn i a puakmi bantuk ah kan i ruahnak hi sullam a nei cu. Zei ruangah dah si hnga? Thi sakhat kan si caah a si. Thi sakhat kan si caah khan kan Kawlram sining hi hnulei kan chit khawh lonak a rak si. An harnak hi kan harnak si ve, an, an tuarnak kan tuarnak a si ve nak cu thi sakhat kan si caah khan a si. Cucaah cun cu chungin cun zeitete ah kan cawl lai ti hi a biapi tuk. Bawipa kan sawm lo ahcun a ping a pang kan su sual lai u le nau hna. Bawipa kan sawm lai i Bawipa nih ṭuanvo a lak lai. Hallelujah. Bawipa nih ṭuanvo a lak cuahmah a lak hrimhrim lai. Bawipa hi kan sawm peng lai. A lamdang i kan i tel khawhnak khi cu eh kanmah le kan ti khawh cu kan i tel ko nain khikhi a bawmchantu lawnglawng an si. Donghnak biangeitu le biakhiaktu cu Bawipa a si lai ti hi kannih zumtu hna nih cun kan philh lo ding si. Amen. Zumtu hna nih kan philh lo ding si. Kha karlak ah pumpak zongin kan tuarmi tampi um. A Khrihfabu zong kan tuarmi tampi um. Nizan ah Sahai Vung Lian a ruak kan vui. Nan ngaih a chia cio lai fiang ko. A fale pulpit i an hong dir, an nu an hong dir hrim ah khan a celh celh ding si. Hi fale hna Bawipa ziah hme hi a za rih lomi hi fale hna zohkhenhtu ding biatak te hruaitu ding hi na lak ko e ti hi keimah le keimah hong kai hal si. Nangmah nih kum 70 kum 80 an nung lai ti na ti le ani 50 ruk tiang lawng na nunter le cu nangmah ti ning hmanh a tlinh ṭung lo hi tluk i a harmi hi tluk i an herh lio te ah ti khi keimah le keimah zong kai hal len nan si cio lai tiah ka ruah. A phi cu kan thei kho lo nain Bawipa nih a theih caah a min thangṭhat si ko seh. Kha nufurual hna caah khan thlacam daithlang hlah usih. Anmah hmangin khin atu i an tuarmi hmangin khin Bawipa nih sunparnak a co i Bawipa khuaruahhar a sinak a langhnak ah cang hram seh ti hi kan thlacamnak si ko seh. A dang zeidang kan bawmh khawhnak hna um lo hi aw u le nau hna. A fak ko, fak ko. Cu bantukin a salle hna, nai hrawng i a salle hna a kan kaltak cangmi hna hi pumpak in keimah ka hawikom an tampi. Satial peng zong hi ka unau, ka hawikom si Laitlang ka rak um lio ah pastor kan ṭuan thok hmunkhat te i freshman phun in pastor freshman TABC ram ah a rak lut ṭimi te kan si. Hin ah kan liam ta. Salai ram hu te hna bawlung chih ṭimi kan rak si, hmunkhat te a cawlcang ṭimi an rak kan liam tak cang sa hei vung lian chim hau lo. A dangdang kan pastor pawl rianṭuantu lila a kan liam takmi hna kan ruah tikah Pastor pawl mual an liam tikah hin kei zong ka a cel in ka rak celh lo pastor ka si ve caah si lai dah ka ti. Kha bantuk khan an si cio kan si cio le nau hna. Pumpak zong siseh, chungkhar zong in siseh, kan nunnak ah Bawipa nih a cawlcangh ning hi ruah lengmang tikah fiangmi cu hi chungin hin Pathian ka si ka hngal u. Bawipa Yahweh Pathian dawh ka si hi zeizong te tlaitu nan zeizong te hngaltu dawh ka si hi. Nanmah nih cun nan fiang lai lo zeicaah kei nih van san tluk i ka ruah lio ah pei nan nih vulei ri in khua nan ruat men cu tiah a kan timi kha a hmaan tuk. Kan hnu zarh Sing Joseph ah pakhat te van tenh ta ning law DCYI mi mi minung paruk an i thleng cu e Bawipa min thangṭhat si ko seh. Biakinn zong a phan duh bal lomi, biakinn zong a pal duh bal lomi tutan cu an paruk tein zan zan nga chung an ṭhu ve i pumpak zong an bia kan i ruah hna i minung pahnih hna cu ah lampi tal ah bia na kan ruah pah lai an ti i Sing Joseph in kansat tiang airport tiang an ka thlah. Bia zeimawzat kan i ruah. An lungtho tuk. DUI kan i mi i kan lungre a theihmi vialte kha a cheu cu an case kha a dih rih lo nain a tuar zia kan thiam cang lai an ti. Hallelujah. A tuar zia kan thiam cang lai ti. Ka ruah lengmang tikah ka kal hlan ah ka ruahmi cu atu Kawlram buai le vei crusade kal hi oh zeithlah lo nga ti khi ei ka ruah thar cu keimah ruah an cu ka kir lei ah cun ka ruahmi cu oh Bawipa hi paruk hna hi an thi tiang hrimhrim in damter hna taksa in damter hna thinlung in thlarau in damter hna Hi ruah hin na ka thlahmi si lai, zeidang si lai lo. Cucaah cun nangmah kut ah kan pek ti kha ka thlacamnak si ve. Ṭuanvo a lak hrimhrim hna lai ti ka zumh. Amin thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih khua khaan i program a sui tikah hin ai tinhmi um peng. Cucu zeidah a si? Pathian ka si ka hngal hna seh ti si ko. Moses le Aaron zong kha tarpa pahnih tiah kan hei ti ko hna le tarpa pahnih va kal u. A ṭhawng tukmi, ai uah tukmi, ṭih a nung tukmi Faro sinah va kal u tiah a ti hna le ṭuanvo kan lak hna lai. A Faro hrimhrim nih hin Pathian ka si hngal seh. Egypt mi hna nih hin Pathian ka si hngal seh ti hi a chimmi si. CBC zong hi Bawipa nih a kan duhpiak mak a si. Hnulei ah maw pil tim lai ci? Bawipa min in kan forh duh hna. Bawipa sinin maw zaam i tim lai ci? Bawipa hnuzulhnak in maw hnulei pil lai ci? A har tuk ah cu a kha ti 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 lai ci. Kan phunzai pah zong ah zul ko usih u le nau hna. Kan har zongah zul ko usih, kan der zongah zul ko usih. A lam tampi in, lam tampi in, a ruang tampi in kan har ko lai nain amah cu zul peng ko usih. A kan chiahnak ah hin dir peng ko usih. Heh chet tiah hmai ah kal cuahmah ko usih u le nau hna. Na thei thlu maw? Na thei thlu nai sa lai lo. Na hngal thlu maw? Na hngal thlu nai sa lai lo. Bawipa hi zei hme a duh hnga tiah zingzan deng va hal hmanh law an chim hlei lai lo. Voi tampi cu. Sihmanhsehlaw a fiang komi cu amah nih a kan fialmi hi kalpi cuahmah ko si. Hallelujah. Zeicah? Pathian ka si ka hngal hna seh ti. Cucu Exodus pasarih nih a kan chimhmi si. Pathian ka si ka hngal hna seh. Tar nan si zongah no nan si zongah Pharaoh hmai chuah si zongah Kawl ralbawi he ton si zongah American ram i a phunphun lam kampik a phunphun ngaihchiatnak orchonnak vansannak challenge tuahnak zongah hnulei ah maw tawn lai ci hmai kal u nanmah hmang in dawh Pathian ka sinak hi a lang lai cu ti hi nihin ah a kan chimhmi si. Pathian huham a langh tikah hin taksa ram zongah kan dam i thinlung ram zongah kan dam i thlarau ram zongah kan dam. Satan nih hin huham a nei ve tawn. Sinain Satan huham paoh cu taksa ram ah a dih. Na nunnak i miracle ai thok tikah silole nangmah hmang in miracle a tuah tikah khan taksa ram tiang lawng si cun Satan ta si ti khan ai fiang zungzal lai. Sihmanhsehlaw na miracle kha thlarau damnak tiang a si ahcun Bawipa sin a rami miracle a si. A huham cu cucu a si. Ai tinh zungzalmi Jesuh Khrih hmang in ai tinh zungzalmi cu taksa thinlung thlarau damnak kha a si zungzal. Cucu nihin ah Exodus pasarih hmangin kan ruah khawhmi, thla kan cammi, Bawipa nih a kan cheuhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hla a kan hruaitu ding kha hmai rak chuak u law. Ni chun thawngṭha kan chimtu kan senior pastor na cungah kan lung aa lawm tuk. Cun nin chun tlangthiang ah rak ra khomi zumtu u le nau, nu le pa nan cungah kan lung aa lawm tuk. Hmaizarh zong Pathian nih kan umpi selaw hika biakinn ah hin kan i tong ṭhan te hna lai timi kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Ka lawm. Na kan kawh kha Bawipa ka thei cang. Na kan dawtnak a chim. Zumhnak in na sin a kai chin ka duh. Na kehram ah um ka duh. Jesuh aa in vailamtahnak kha keimah kha ka teiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa. Nei chin ter nangmah sinah. Pathian na rian ṭuan awkah ka thleidan, nangmah min in tuah ka duh. Keimah ka thlarau ruahchan Jesuh aa in vailamtahnak kha keimah kha ka nei chinter Bawipa, nei chinter nangmah sinah lawmhnak zeitluk in ka hmuh. Kan kawi tuah cio ban ka duh. Jesuh aa in vailamtah nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa, nei chinter nangmah sinah. A sungmi dawtnak keimah ka hngal lo, thihnak tiva tan hna hna. Lawmhnak bik kha keimah nih ka hmu lai, thawchuahnak ka hmu tikah. Jesuh aa in vailamtahnak kha keimah kha ka teiter tuah. Nei chin, nei chin, nei chin, nei chin ka Bawipa, nei chinter nangmah sinah. Tuzan lei ah hika hmun ah amah thangṭhat dingin le upat pek dingin le amah conglawmh ding a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika ra kho loin online in mah uknak cio tein le mah rianṭuannak in le mah ihkhun tein rak thangṭhattu vialte hna nan cungah Pa Pathian a vel le Fapa Jesuh kan dawtnak le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau telpinak cu atu le a zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.